Assalamualaikum, di dapur Bunda Santi lagi. Kali ini Bunda berbagi resep cara membuat kue puding huangke gula merah. Nonton videonya sampai habis ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Bahan-bahan dan cara membuat sudah tertulis di video ya.